परमात्मा धर्मनीति अनुसार मानव जीवन नै महापरीक्षाको खडी हो। According to divine dharma principles, human life itself is the moment of a great examination. जीवनमा हरेक किसिमका कठिनाई आइरहनु स्वाभाविक हो। Facing all kinds of difficulties in life is natural. विशेषतः धर्म मार्गमा आउन सक्ने प्रत्येक कठिनाई पार गर्नु सहज हुँदैन। Especially on the path of dharma, overcoming every challenge is not easy. तर जीवनको अन्तिम सास रहेसम्म मार्गमा अडिग रहन सके मोक्ष लोक प्राप्ति सुनिश्चित हुन्छ। Yet, if one remains steadfast on the path until the final breath of life, attainment of liberation is assured. आध्यात्मिक यात्रामा आफ्नो गन्तव्यमा पुग्न नपाउँदै केही साधकहरू बीच बाटोमै टाडिन खोज्छन् र दुर्भाग्यवश कतिपय टाडिन्छन् पनि। On the spiritual journey, before reaching their destination, some seekers turn away midway, and unfortunately, some do fall away. गुरु वाचन गर्नुहुन्छ, the Guru teaches. कुनै वृक्षमा असंख्य फूलहरू अंकुरित भए तापनि सीमित फूलहरूले मात्र फलको स्वरूप प्राप्त गर्छन्। On a tree, though countless flowers may bloom, only a few take the form of fruit. त्यसै गरी केही मनुष्यहरूले मात्र धर्म प्राप्त गर्दछन्। Likewise, only some human beings attain dharma. तथापि सद्धर्मको मार्गमा झरेका फूलहरूको पनि आफ्नै अस्तित्व र महत्त्व रहन्छ। Yet, even the flowers that fall along the path of true dharma carry their own existence and significance. किनकि प्रत्येक फूलको आफ्नै विशेषता, आफ्नै धर्म र आफ्नै गुण हुन्छ। For every flower has its own nature, its own dharma, and its own unique quality. Bodhi Satya Maitri Dharma, Sarva Maitri, Sarva Mangalam, universal compassion, universal well-being.